Il y a très longtemps, avant que les frontières ne soient tracées, l'Afrique parlait d'une seule voix. Les rivières chantaient avec les oiseaux, les baobabs portaient la mémoire des anciens, et les hommes apprenaient au rythme des tambours. Dans le village de Keladi, un enfant était né avec une marque étrange au front, un cercle rouge semblable au soleil couchant. Les sages l'appelèrent Komba, celui que les ancêtres surveillent. Komba grandiose sous l'œil attentif de sa mère et l'autorité bienveillante de son grand-père, le vieux griot Sira. Dès l'enfance, il posait 1000 questions sur le ciel, les esprits et la vie. Un soir, alors que la lune brillait comme une calebasse d'argent, Sira réunit les enfants du village autour du feu. Il leur conte la légende de l'arbre des destins, un arbre ancien, caché dans la forêt interdite, dont les racines touchaient le monde des vivants et des morts. Celui qui trouvera cet arbre, dit le griot, pourra interroger les ancêtres et changer le cours de sa vie. Mais attention, l'épreuve est plus lourde que le fardeau du buffle. Tous les enfants écoutaient, fascinés. Mais dans le regard de Komba brillait une flamme que nul ne remarqua, sauf Sira, qui soupira en silence. Les années passèrent. La sécheresse s'abat sur Keladi. Les champs se craquelèrent, les calebasses restèrent vides et les tambours ne résonnaient plus que pour les funérailles. Alors que le village sombrait dans la désespérance, Komba se leva et déclare « J'irai chercher l'arbre des destins. Les ancêtres nous aident si je réussis. » Les anciens protestèrent, sa mère pleura, mais le vieux griot dit d'une voix grave « Laissez-le partir, sa route est écrite. » Avec pour seul compagnon un tambour sacré, une calebasse d'eau et une lance héritée de son père, Komba s'enfonça dans la forêt interdite. La forêt semblait vivante. Les arbres murmuraient, les feuilles bruissaient comme des voix humaines. La nuit, des yeux brillaient entre les buissons. Un soir, Komba entend un rugissement. Un lion noir gigantesque se dressa devant lui. Au lieu de fuir, Komba frappa son tambour. Les battements résonnèrent, puissants, comme un langage oublié. Le lion s'arrête, s'assit, puis parla. « Enfant marqué par le soleil, pourquoi troubler mon royaume? Je cherche l'arbre des destins pour sauver mon peuple. » Le lion grogna doucement, puis s'incline. « Alors tu es digne de passer, mais souviens-toi, toi, chaque réponse des ancêtres a un prix. » Après de longues marches, Komba découvre l'arbre. Immense, plus haut que 10 baobabs réunis, ses racines formèrent des cavernes et ses branches disparaissèrent dans le ciel. Il s'agenouilla et frappa le tambour. La terre tremblante et des silhouettes translucides apparurent, les ancêtres. L'un d'eux, une femme couronnée de coquillages, parla. « Komba, tu as trouvé l'arbre des destins. Que désires-tu? Je veux que la pluie revienne, que mon peuple vive. » Les ancêtres se consultèrent. « Nous exaucerons ton vœu, mais tu dois offrir ce que tu as de plus précieux. » Komba hésite. Son regard se pose sur la lance de son père, son dernier héritage. Il serra les dents, puis la planta au pied de l'arbre. Une lumière jaillit et les nuages commencèrent à se former dans le ciel. Quand Komba revient à Keladi, les premières gouttes tombèrent déjà. Les champs reverdirent, les tambours battirent de joie et le village renaquit. Mais Komba, lui, reste silencieux. Il savait que les ancêtres avaient pris plus qu'une lance. Ils avaient pris une part de son cœur. Le vieux griot le regardait longuement et dit « Les héros ne sont jamais vraiment récompensés, mais grâce à toi, ton nom sera chanté longtemps après que la poussière t'aura recouvert. »